L'essentiel de ma carrière s'est passé à l'hôpital universitaire de Genève en qualité de responsable de ressources humaines. C'était un travail passionnant. Oui, Malheureusement, le fait de devenir handicapé de la vue m'a compliqué la vie. Mais mes convictions me font comprendre que la vie ne s'arrête pas à ce genre de détails. Moi j'ai remarqué que mon mari voit beaucoup plus que quelqu'un qui voit, parce qu'il développe un sens que nous n'avons pas, que nous ne développons pas. C'est gênant, vous savez, de vivre avec quelqu'un comme ça. <laughs> Je peux vous dire que... Quelques fois, il me la casse parce qu'il me dit « Tu es en colère Ça va pas tu... ?» je, je, je ne suis pas. Mais lui, il perçoit déjà, avant même que moi, j'ai un problème. Euh, C'est une question qu me qui la mette en colère, donc j'avais oui, raison. C'est bon, oui. un gourmand invétéré. Alors, tu as la choucroute à 6 heures, un bec à sucre, comme on dit ici en Suisse. Et à midi, tu as une, le saucisson doigt Et d'ailleurs, je le vois tout de suite parce qu'il a des caches a des cachettes et moi je m'en aperçois parce que parce que je trouve les papiers de chocolat quand je veux cacher il trouve il n'y voit pas mais il perçoit il sent où il y a le chocolat c'est le nectar des dieux le chocolat oh. c'est pas bon pour la santé mais c'est bon pour le coup Comme ça. Nous aimons beaucoup nous promener ensemble. En marchant, on n'a rien d'autre que nous-mêmes. Et alors, on a le temps de parler de nos choses intimes, de notre vie, de la vie de famille. Et puis, euh, l'ennui, c'est qu'on ne s'arrête pas souvent pour manger une glace. <laughs> la vie n'est pas, pas une chose triste. Et on peut toujours en tirer quelque chose de positif et puis de rigolo aussi. Il est où l'objectif Il est là. là. Euh, là. là. C'est pour ça qu'il voulait que je fasse ah. moi. Je suis aveugle et gourmand. Quand je dis je, je suis écrivain public, c'est là que tu dois dire je suis sa femme. Alors je tu suis, dis aveugle et gourmand. Je prenez. suis aveugle, je je suis aveugle et gourmand. Tu dis je suis ses yeux. Je suis écrivain public. Je suis ses yeux. Non. Ah. Je suis gourmand. Et je suis sa femme. Je suis aveugle. Je suis ses yeux. Je m'appelle Pierre André Muller. Je m'appelle Monique Muller et nous sommes mormons.